Well, it's so good to be back together with our TICA family. はい、TICA の家族のことで一緒に集まるのは嬉しいことですね。Let me tell you, Lindsay may have undersold the coffee machine. ですね、コーヒーマシンのことが臨時先生がありましたけども、もうちょっと説明したいと思います。She said it's coming. I've been saying it's coming for 6 months. もうすぐ来ますよって言ってましたけども。But it works. I had a latte this morning. でも実はもうすでに動いていて、今日の朝私はカフェラテを飲みました。Actually, that's a lie. I had 2 lattes, and that's one too many. それは間違いで、実は朝カフェラテを2杯いただきました。I always have 2 cups of coffee in the morning. 私は毎朝コーヒーを2杯飲みます。But I just discovered that 2 cups of coffee and 2 cups of espresso, they're different. でもコーヒー2杯とカフェラテ2杯は違うということが今日分かりました。So I'm a bit too excited this morning. なので今日はちょっといつもよりもエキサイトしております。Also, I feel like, where's the bracelet? Where Lindsay didn't quite explain the bracelet. でブレスレットのこともですね、もうちょっと説明させてください。The blue bracelets that are in the back, they have a gospel explanation in English and in Japanese on the USB drive. はい、David's got it right there. USB ドライブなんですけども、中にファイルとして、福音が分かりやすく英語と日本語で説明されています。You know, if you hand someone like a gospel tract, they usually throw it away. ゴスペルの福音のですね、トラクトを渡すと大体人は読まないで捨てちゃうことがあるんですが、But it's hard to throw a USB drive away. でも USB ドライブを捨てるのはちょっと抵抗がありますよね。And it's useful. しかも実際使います。So it's a little bit easy. Thank you. Yeah, it's very stylish. でおしゃれでしょ。And you can put your term papers on there or things that you need to save. はい、で皆さんが提出しないといけない宿題とかもここに保存できます。And it has our church web address on there. はい、そして教会のウェブアドレスも載っています。I have thousands of these. これ実は私たちもね、何千個もあります。And I need your help to give them away. ぜひぜひですね、皆さんにもね、お友達に配ってほしいんです。So there's a box back there with I don't know, a few of them, but don't be worried. There are so many of these. なので、入り口のところにですね、置いてありますので、少ししかないと思うかもしれませんが、実はたくさんあります。If you wanted to take 50 with you, that would be okay. なので、もしじゃあね、私の友達のために50個欲しいって言ったら、もうぜひ持ってってください。So don't hold back. If you would like to give one of these bracelets away, take 10 of them and give them away. はい、なので持っていけるだけ持っていってください。Oh, there's the other one right there. So today we return to our series on 1 Samuel. 第一サムエルのシリーズに戻りたいと思います。Last time we talked about the beginning of Saul's kingship. 前回はサウル王の王権の始まりについてお話ししました。You know, things started well. 最初は良かったんです。Saul was exactly the kind of king that Israel needed. 彼はイスラエルの民が求めていた王にふさわしい人でした。But remember Samuel's warning. でもサムエルは彼に警告をしました。Saul's success would depend on obedience. サウルの成功は神様への忠実さにかかっているよということでした。In the very next chapter, Saul fails in this. そして次のチャプターでサウル王はそのことにおいて失敗してしまいます。Now, this is really interesting. これとても興味深いです。Saul begins as one who reveals the nature of the coming king, King Jesus. サウル王はイエス様の王権を表すような立場の人でした。But he very quickly becomes a negative model. でもあっという間に彼はその悪いモデルになってしまいました。It's clear in chapter 13 that Saul has failed. 13章を見ていくと彼が失敗したことは明らかです。But it is unclear what exactly has gone wrong. でも何がおかしかったのかということについてはですね、それほどはっきりしていないんですね。What has he done? 彼は何をしてしまったのでしょうか。 Why has the hope of Saul's good rule collapsed? 輝かしい希望に満ちていたサウル王の王権はどうなってしまったのでしょうか。 As the chapter goes on, the problem slowly becomes clearer. で章を開いていくたびにその問題がはっきりしていきます。Saul has sinned. サウル王は罪を犯しました。
But like many people, Saul doesn't understand sin. でも多くの人と同じようにサウル王は自分が犯した罪を理解していませんでした。 Saul knows that something is wrong, サウルは何かがおかしいと感じていました。 but he does not understand the problem. でもその問題の深さを彼は理解していなかったのです。 You've probably had this experience. 皆さんも同じような経験があるかもしれません。 You feel like something is wrong, 何かおかしいなって感じることがあるかもしれません。 but you don't know what it でも is. それが何かがはっきりわからない。 You can't just quite put your finger on it. 指をさしてこれが問題だって言えない。 This feeling points to a deep and serious problem. 私たちのこの感覚はですね、非常に深い問題へと導いていきます。 We Christians call it sin. クリスチャンはそれを罪と呼びます。 And you may find the word sin difficult, 罪という言葉はですね、理解するのはちょっと難しい言葉です。 but I bet you know its symptoms. でもその症状は皆さんよく知っていると思います。 We've all experienced things like anxiety, disappointment, and hopelessness. ね、皆さん時にはですね、不安になったり将来のことをね、分からなかったりするかもしれません。 These feelings often point to the deeper problem of sin. でそういう思いや感情はですね、実は私たちのうちにある深い罪の問題を表しています。 In today's passage, Saul's experience teaches us about the symptoms of sin. 今日の聖書箇所では罪から来る症状、罪の結果を見ていきたいと思います。 And through these symptoms, we come to understand the nature of sin better. でこれの症状を見ていくときに罪の本質が分かってきます。 We find the first symptom in verses 1 through 7. 最初の症状は1節から7節です。 Here, Saul is overwhelmed. もうサウル王はですね、圧倒されてしまいました。 These verses begin with Saul and Jonathan attacking a Philistine outpost. これはサウル王とその息子のヨナタンがパリサイ人の基地を攻撃するところから始まります。 We read the Philistine response in verse 5. パリサイ人の応答は5節に書いてあります。 The Philistines assembled to fight Israel with 3,000 chariots, 6,000 charioteers, and soldiers as numerous as the sand on the seashore. They went up and camped at Michmash, east of Beth Aven. ペリシテ人もイスラエル人と戦うために集まった。戦車3万、騎兵6,000、それに海辺の砂のように多い民であった。彼らは登ってきてベテアベンの東ミクマスに陣を敷いた。 By the way, some manuscripts say 3,000 chariots and some say 30,000. ある翻訳は3,000の戦車、ある翻訳は3万の戦車と書いてあります。 But the point is, there were a lot of chariots. でも結局何が言いたいかというと、非常に多くの戦車があったということです。 The Philistines completely overwhelmed the Israelites. なのでパリサイ人の軍はですね、圧倒していました。 Some people ran away, ある人々は逃げ出しました。 but everyone was full of fear. そして全ての人がですね、恐れに満たされていました。 Verse 7 ends with these words. 7節はこう終わっています。 Samuel remained at Gilgal, and all the troops with him were quaking with fear. サウルはなおギルガルにとどまり、民は皆震えながら彼に従っていた。 I want you to concentrate on what this situation would have felt like. 皆さんにこの状況がどのようなものであったかをちょっと想像していただきたいと思います。 I think it would have felt like this. それ多分このようなものではないでしょうか。 Look how this egg just sinks. この卵がね、沈みます。 I mean, it goes just straight to the bottom. ね、そのまっすぐそこへ向かって落ちていきます。 Have you ever felt like that? こんな気持ちになったことありますか？ You're sinking and sinking, なんかどんどん沈んでいく。 and you're just waiting to hit the bottom. そしてそのうちそこにつく。 And you wonder if when you hit it, you're going to break. そしてそこに当たった時にね、割れてしまうんじゃないか。 In this moment, Saul and his whole nation feel this way. そしてサウル王とイスラエルの民はこのような気持ちだったと思います。 But why? でもなぜでしょうか？ Look at God's promise to Abraham and all of Israel in Genesis 22. 創世記22章に出てくる神様のとイスラエルの間の約束を見ていきたいと思います。 I will surely bless you and make your descendants as numerous as the stars in the sky
and the sand on the seashore. 私は確かにあなたを大いに祝福し、あなたの子孫を空の星、海辺の砂のように数多く増し加えよう。This was the hope and the dream of the Jewish people. これがユダヤ人の人々の希望だったのです。But notice, this dream has become a nightmare. でもこの夢がですね、悪夢となってしまいます。It has been reversed. 全く逆のことが起きているのです。The enemies of Israel have become like the sand on the seashore. イスラエルではなく、イスラエルの敵の数が海の砂のように多くなってしまいました。Israel's hopes and dreams have been crushed. イスラエルの人々の夢や希望が打ち砕かれてしまったのです。You know, nothing makes us more overwhelmed than the death of our hopes and dreams. 私たちの夢や希望が打ち砕かれる時ほどですね、心が砕かれることはないと思います。It's that feeling of sinking to the bottom. それは私たちが深く深く落ちていく感覚です。Now, this feeling is not sin. でもこの感覚は罪ではありません。It's a feeling that we all have at times. これは私たちが時に感じる感情です。But it is a symptom of sin. でも実はこれは罪から来る症状の一つなのです。And here's the question: can it be fixed? どうしたらそれを回復することができるでしょうか。 Well, let's see. Come on, eggs, do your thing. Oh, geez. Oh, there it is. It's coming up. It's going down. This worked when I tried it in the kitchen, I swear. 台所でやった時はうまくいったんですが、 Those eggs are soft boiled and yeah. Stay up. Okay, I swear that the egg floated when I did this in the kitchen. But also I didn't break it when I did it before. Maybe that's the problem. Moving right along. はい、続けていきたいと思います。Why did it not work this time? なんで今回うまくいかなかったんでしょうか。 This will come back in a functional version. The point is that the forgiveness we get through Jesus is what stops the sinking feeling. はい、その落ちていく感覚というのは、イエス様から来る罪の許しを受けるときに消えていきます。And perhaps this will change later. We'll see. Let's look at another symptom of sin. 罪から来る症状をもう一つ見ていきたいと思います。Saul is desperate. サウル王はもう必死でした。You're probably familiar with desperation. 皆さんもですね、そんなもう必死になるような状況を体験したことがあるかと思います。If you're not familiar with desperation, I want to introduce it to you. もしそういう経験がないならですね、私が皆さんに持ってくることができます。I'm gonna need a helper for this one. はい、ボランティアを募集します。Thomas is coming. Oh, wow. I see him coming. Thomas, come up here for a lesson in desperation. はい、今からですね、必死になる状況を体験していただきます。Oh my God. Okay. Here it is. So, what if you were in this situation where you had this bucket on top of your laptop? この自分のラップトップコンピューターの上にバケツがあったらどう思いますか？ And what if you found that it had holes in it because someone drilled holes in it with a drill? そしてこのバケツにですね、穴が開いていたらどうしましょうか？
Now imagine that the only copy of the novel that you've been working on for years is on this computer. そしてあなたが何年もかけて書いていた小説のデータがこのコンピューターに入っているとします。 I mean, you've been working on this forever. もう何年も何年もかけてやっている仕事です。 And what I want you to do is, when I add water, try to stop the leaks, but you cannot remove the bucket. はい、私が今から水を注ぎますので、それを何とかしてこぼれないように頑張ってみてください。でもバケツを動かしてはいけません。So I got to stop the leaks Yeah, on the bucket, but I cannot move the bucket. you can't move the bucket. The bucket's fixed. Right, okay. You can't move バ it. ケツを動かさないで水漏れを止めてください。 Yeah, there are holes in the bucket. And my novel is on here. And your novel's on there. Okay, でも okay, バケツ okay. には穴が開いてい Here ま we す。 go, here we go. おお、 Quick, stop it! Stop the leaks! You missed that one! You missed that one! Stop the leaks! Stop it! 穴を塞がないといけま It's せん。 still coming out right there. 水が出てきています。 This is desperation! これは必死になる状況じゃないでしょうか。 Thank you, Thomas. はい、トマさんありがとうございました。 Well, she's like, is this a real computer? It's real, but it stopped working about 10 years ago. はい、このコンピューターは本物ですけども、10年ほど前に壊れてました。 It's this feeling you have to stop the water, but you can't stop it. 水漏れを止めないといけないけど止めることはできない状況。 In verses 8 through 10, we find Saul in this condition. 8節から10節にはサウル王がそういう状況だったことが分かります。 You know, Saul is not a religious guy. サウル王は特にですね、宗教的な人ではありませんでした。 He has attacked the Philistines without praying and without a word from God. 彼は神に祈ることもなくパリサイ人へ戦争を仕掛けました。 He hasn't asked the prophet Samuel about it. また預言者であるサムエルに聞くこともしませんでした。 Do you remember the beginning of Saul's story? サウル王のストーリーの最初、始まりをご存知でしょうか。 He did not even know that Samuel was the spiritual leader of Israel. サウル王は預言者サムエルが国の霊的なリーダーであることを知りませんでした。 But Saul is desperate. でもサウル王はもう必死です。 He doesn't usually ask God for help, 彼は普段は神様に助けを求めるような人ではありませんが、 but he is overwhelmed. 彼は完全にもう圧倒されていました。 So he goes where he knows Samuel will be, Gilgal. で彼は預言者サムエルに会うためにギルガルに向かいます。 The beginning of verse 8 says, he waited 7 days, the time set by Samuel. 聖書にこう書いてあります。サウルはサムエルが定めた日によって7日間待ったが、 The translations are a bit misleading. ここの翻訳はですね、少し誤解しやすいところなんですけれども、 It isn't that Samuel has promised to meet Saul. これはサムエルはサウル王に会うと約束したわけではなくて、 Saul simply knows that Samuel comes to Gilgal at this time every year. サウル王はサムエルが毎年この季節に、ギルガルに来ることを知っていたのです。 But this is a moment of desperation. でも彼はね、もう本当に必死でした。 So even though he's not religious, he's willing to do anything, even try religion. なので彼はできることも全部試しました。そして今度は宗教に頼りました。 However, Samuel doesn't come when expected. でもサムエルは彼が希望したような日時には来ませんでした。 So in verses 9 through 11, Saul takes matters into his own hands. なので9節から11節にはサウル王がもう自分で何とかしようとするところが見て取れます。 So he said, "Bring me the burnt offering and the fellowship offerings." And Saul offered up the burnt offering. Just as he finished making the offering, Samuel arrived, and Saul went out to greet him. "What have you done?" asked Samuel. そこでサウルは全焼の生贄と和解の生贄を私のところに持ってきなさいと言った。こうして彼は全焼の生贄を捧げた。ちょうど彼が全焼の生贄を捧げ終わった時、サムエルがやってきた。サウルは彼を迎えに出て挨拶した。サムエルは言った。あなたは何ということをしたのか。
This is the moment of Saul's undoing and his failure. これがサウルが犯した間違いです。 But it's kind of で strange. もここで少しね、不思議なことが起きています。 What did he do wrong? 彼は何を悪いことしたんでしょうか。 You know, Solomon and David both offered sacrifices on their own. ソロモン王やダビデ王も自分で生贄を捧げました。 And it wasn't a problem. で全然問題ありませんでした。 Saul's sacrifice was just the climactic expression of a deeper problem. でもサウルがこの緊迫した状況で彼が行った行動は彼の中にある罪を表していました。 It comes down to the key verse of 1 Samuel. でそれは第一サムエルの最も重要な箇所に差し掛かります。 Speak, Lord, your servant is listening. それは主よ、しもべは聞いております。語ってくださいというものです。 Saul is not meant to be a normal king. サウルは普通の王ではありません。 Saul should be God's servant king. 彼は神のしもべとしての王なのです。 He should not make his own plans. 彼は自分勝手に行動することはできないのです。 He shouldn't rule all by himself. すべてのことを自分で好き勝手にすることは許されません。 He should listen to God, serve God, and obey God. 彼は神に聞き、神に導かれ、神に従うべきだったのです。 But he has a different attitude. 彼はそういう態度ではありませんでした。 Saul says, I'm in charge. いや、俺がやってやるという態度でした。 If I'm desperate, yeah, I might do some religious things. もしもなんか他に方法がないならもう何でもいい、宗教でもやってやるよと。I'm not above asking God for help, で私はなんで神にそれを聞かないといけないのかと。 but I call the shots. 私が判断するんだと。 You may identify with Saul's desperation. 皆様ひょっとしたらこのサウルのですね、や追い詰められた心境がわかるかもしれません。 Maybe you're not even sure God exists. ね、ひょっとしたら皆さんはね、神様って本当にいるのかないないのかなって思ってるかもしれません。ひ Maybe you're full of ょ doubts. っとしたらですね、疑いがたくさんあるかもしれません。 But you know, you're just desperate enough to try anything. でももう追い詰められて他に方法がないので、もう何でも助けを求めて何でもやっていってしまいます。 And maybe that's why you're here today. ひょっとしたらそのような心境でいらっしゃる方が今ここにいるかもしれません。 There's nothing wrong with that. そのことに対して全く問題はありません。 Almost every Christian begins this way. 多くのクリスチャンは神様と出会うきっかけはそういう時です。 But just doing something religious won't help. でも宗教的な活動をすることによっては救われません。 Saul teaches us this lesson really well. サウル王がそれを教えてくれます。 The only thing that works is surrender. 必要なことは一つだけです。それは神様に対してギブアップすることです。 You must give up control. 自分が支配するということをですね、ギブアップするのです。 We don't get what we need when we say, Fix this, God! 私たちが神様に向かってですね、神様こうしてください、神様ああしてくださいって言ってる間は問題を解決しません。 We get what we need when we say, Speak, Lord, your servant is listening. 問題の解決が始まるのは、神様語ってください、しもべは聞いていますというところからです。 This giving up of control is the essence of what it means to become a Christian. クリスチャンになることのエッセンスは、神様に対して全てを明け渡すというところです。 Mysteriously, somehow, losing control stops the leaks we could not stop on our own. そして自分でコントロールしようとするのをやめるときに、この水漏れが修復されます。 Let's see if this one works. There it goes. Ta-da! 水漏れが収まりました。 Losing control puts an end to our desperation. コントロールするようとすることを手放すときに、私たちの心の力、不安が消えていきます。 I want to briefly consider one more symptom of sin.
もう一つ罪の症状を見ていきたいと思います。Me. Saul is defensive. サウル王はですね、とても防衛的になっていました。When Samuel confronts Saul, he feels attacked. サムエルに問い詰められた時にサウル王はね、攻撃されていると感じました。I'm going to need 4 volunteers. ボランティア4人お願いします。Okay, thank you. Got one. There's one in the back. Come on up. I need 2 more. By the way, these volunteers will get to attack me. でこのボランティアの方々は私を攻 David's 撃す in ることが now できま too. す。I thought that would help. Okay, so no. Each of you take 1 container of balls. はい、一人入れ物を一つ取ってください。Those are not golf balls. Okay, so what I want you to do is, just go ahead and pelt me with the balls on the count of 3, or when I は say い、 go, では okay? カウントと同時にボールを私に投げつけてください。Okay, say no, go! Ah. David is throwing them way too hard. ちょっとデイビッドさんのボールは速すぎるような気がします。Okay. Now, you guys go ahead and get ready with the second batch of balls over there. It feels a little bit uncomfortable to be attacked. What? That wasn't part of the は deal. い、攻撃されるのはですね、嬉しいことではありません。When people attack me, I feel like I want. Are you going to shoot me? 攻撃されるとですね、やっぱ自分の身を守りたくなりますよね。You want to defend yourself. はい、自分を守りたいと思います。I really, what I want is I want to put a barrier between them and me. なので私はそれをですね、私を守ってくれるバリアを欲しいと思います。So something maybe, like a big net. おお。Yeah, this is what I had in mind. Okay. Now try to attack me. はい、それでは第2ラウンドが始まります。I didn't feel that. お、Okay, go ahead, guys. さあどうぞやってみてください。Attack me again. This is much nicer. I now have a defense. Saul. I'm not feeling a thing, guys. もう何にも感じません。David is doing his best to try to hit me in the face. でなんかデイビッドさんは本当に強く投げてます。So I wasn't expecting the attack to be so prolonged. He's getting really close because he's 攻 throwing 撃す as る時 hard 間が as he 長いように can. 感じます。Okay, guys. Thank you very much for はい、 your ありが help. とうございました。 So, not yet. Saul defends himself against Samuel's question, "What have you done?" with 4 excuses. で預言者サムエルがサウル王に詰め寄った時に彼は4つの言い訳で自分を守ろうとしました。 We see them in verses 11 through 14. 11節から14節に書いてあります。 1. The people are running away. 1つ目、もう民が逃げていってるんです。 2. You didn't come when I expected. あなたが時間通りに来なかったんです。 3. The Philistines came against も me. うパリサイ人がすぐそこまで攻めてきてます。 4. I needed God's help. 神様の助けが必要だったんです。 Saul knew he had done wrong. サウル王は自分がやらかしたことを知ってました。 He knew he had sinned. 彼は自分が罪を犯してしまったことを知ってました。 He had tried to rule in his own strength instead of being God's servant king. 彼は神のしもべとして神に従うことよりも自分自身でどうにかしようとしました。 The proof is his self-defense. でその証拠がこの自己防衛です。 Self-defense is a symptom of sin. 自己防衛は罪の症状の一つです。Do you find yourself saying things like, I had no choice? ね、ひょっとしたら私たちもね経験があるかもしれません。他に選択肢がなかったんです。It wasn't my fault. 私のせいではありません。
That other person forced me to do it. 他の人が私に強制的にそれをさせたんです。These are symptoms of sin. これらはすべて罪の症状です。And the only way to freedom is to step out of the net. 自由になるためにはこの網から出てくる必要があります。The way to freedom is to stop making excuses. 自由になるためには言い訳をするのをやめる必要があります。Just say, God, I did what was wrong. シンプルにこう言えばいいのです。神様、私は失敗をしてしまいました。Please forgive me. どうかお許しください。Today we've looked at the symptoms of sin. 今日は罪の症状について見てきました。We've looked at what sin feels like. 罪がもたらす感覚や感情を見てきました。Do you feel overwhelmed? 皆さんは今圧倒されているでしょうか？ Do you feel desperate? なんか乗り越えられない問題を感じているでしょうか？ Do you feel defensive? または自己防衛に走っていないでしょうか？ Whether you understand it or not, the problem might just be sin. それを自分自身で理解しているかどうかは分かりませんけれども、ひょっとしたら問題は内側にある罪かもしれません。If you're a Christian, you know what to do. クリスチャンの方々であればどうするべきかはすぐ分かると思います。 Ask God for forgiveness and repent. 神様の前に罪を告白し、悔い改め許していただくことです。If you're not a Christian, you can be free of these feelings today. もしね、まだクリスチャンでない方々はですね、今日そういう感情から解放されることができます。If you want to know more, or if you're ready to believe, just let us know. もしね、もっとこのことを知りたいと思われる方、またはこのことを信じたいと思われる方はですね、ぜひ話しかけてください。Worship team, please come. Be careful of the balls.